Pamiarsa, kawéntenan wisatawan sampun sayan rauh ka Besakih, punika taler ring para pedagang irika. Yadiastun asapunika, pedagang ngangken sepi pembeli, napi malih toko akéhan kantun tutup. Sasampuné status Gunung Agung katedunang, ngawit tanggal 3 November Pura Besakih mawali kabungkah majeng pabuat pariwisata. Wisatawan sampun sayan rauh irika, punika taler para pedagang taler ngawit wénten ring Pura Besakih. Makudang-kudang pedagang souvenir wiadin kain khas Bali ngangken yéning ngawit madolan risampuné Besakih kabungkah majeng pabuat pariwisata. Nanging wénten taler sané wau ngawitin madolan. Pedagang ngangken kantun sepi pembeli. Sané matempasan wantah wisatawan wiadin krama sané pedek tangkil ring Pura Besakih. Saking sesela irika, wénten toko sané kantun tutup. Untuk yang dijual apa sudah seperti normal atau gimana, Bu? Belum. Belum, baru ini aja. Baru beberapa aja kan, nggih? Iya. Gimana penjualan? Sudah mulai ada yang membeli? Belum, belum dapat. Oh, belum dapat. Belum dapat sama sekali, belum dapat jualan. Iya. Ya, Bu, ini jualannya sudah semenjak turun status atau baru nih? Baru, baru mulai niki. Udah mulai kapan niki mulai jualan niki? Baru hari niki mulai jualan, ya. Hari niki ya, biasanya sebelum ada aktivitas gunung berarti niki banyak barangnya, Bu, nggih, di sini nggih. Nggih, dibawa ke rumah. Oh, sami dibawa ke rumah dan sekarang hanya beberapa yang dikeluarkan. Nggih, gitu. Sedikit dumun. Coba dumun. Coba dumun nggih, ya. Selama satu minggu ini kan udah ada tamu, Bu. Udah ada yang belanja, Bu, beberapa? Udah. Jadi tamu asingnya, Bu, ya? Nggih. Orang sembahyang juga biasa. Oh, orang sembahyang. Para pedagang sané pinaka krama Désa Besakih, akéhan sampun jenek ring paumahan soang-soang, santukan genahipun langkungan ring 7,5 kilometer. Pedagang sané wénten ring radius KRB rikalaning soré mawali ka genah madunungan. Gargi Tebel TV.